Minsk Arena olen siis tegemist maailma rankingu 75. numbriga. Tallinnas jah, võime väita, et on esinduslik seltskond, aga osades kaaludes maailma top 20-30 kedagi ei ole. 48. on siis kõige esimese asetusega Sira Rishoni Iisraelist, kes on maailma rankingu 32. Nii, valges kimonos siis Iisraeli esindaja Minsker ja sinises Kanada esindaja Sheffield. Iisraeli esindaja on aktiivselt matsi alustanud. Maas üritab maadelda ja käsi on käes, aga ei, suudab tõusta. Püsti kanadakas ja väga julgelt lasi praegu maha. Seda võib kohtlikult karistada, kui niimoodi lased maha vastase. Nii, ja maas maadlevad jälle. Ja nüüd on käigistamine. Kas suudab ära käigistada? Jookseb. Kas suudab Iisraeli esindaja? Ja andiski, käigistaski ära kanadaka. Ja Iisraeli esindaja näitas praegu oskuslikku kägistamistehnikat, kuidas minnakse püsti maadlus edasi maas maadlusesse. Ja ongi Iisraeli esindaja Minsker on poolfinaalis. Ilmselt Sheffieldil lendavad praegu pääsukesed ümber pea, sest tõesti oli tugev kägistamine. Ja hästi sai haarde Minsker. Next fight will be between Aliyev and Valeriev.